Antik dönemlerde modern anlayışın ötesine geçen ve o dönemler için oldukça ileri düzeyde olan birçok keşif ve buluşlar yapılmıştı. Ne yazık ki bunların bazılarının yapım sırları kayboldu. Bu buluşların sadece birkaçının benzerleri yapılabildi ama binlerce yıl sonra ve modern teknolojiyle. Atalarımız hala bizi şaşırtmaya ve aklımızı çelmeye devam ediyor. Onlar mıydı bunları yapan, yoksa daha gelişmiş bir uygarlık mı bu sırları vermişti? Yunan Ateşi ile başlayalım. Game of Thrones'ta Wildfire olarak izledik biz onu. Yaklaşık milattan sonra 672'de Bizanslılar tarafından geliştirilen ve denizlerde tartışmasız üstünlük elde etmelerine yardımcı olan gizemli sıvı. Mucidinin Kalinikos olduğu kabul ediliyor ama bu bilgi kesin değil. Tüfek benzeri bir alet ile püskürtülüyordu. Bu alet yanıcı maddeyi düşman gemilerine yönlendiren ve ateşleyen bir boru sistemine sahipti. Bu sıvı suyla temas ettiğinde alev alıyor ve söndürülemiyordu. Söndürmek için üzerine su atıldığında durum daha da kötü hale geliyordu. Ancak sirke, kum veya idrar ile kontrol altına alınabiliyordu. Bizanslılar bu yanıcı maddeyi tam 800 yıl boyunca kullandılar ve denizlerde tartışmasız üstünlük sağladılar. Arap donanmasının 717 ve 18 yıllarındaki İstanbul kuşatmasının püskürtülmesinde önemli bir rolü olduğu düşünülüyor. Yunan ateşi olarak bilinen bu gizemli sıvının ne olduğunu hala bilmiyoruz. Bizanslar formülü bir hazine gibi korumuş, sadece seçilmiş birkaç kişinin formülü bilmesine izin vermişlerdi. Sonunda bu kişilerle birlikte formül de yalan oldu. Bugün tüm teknolojik imkanlarımıza rağmen bu sıvının ne olduğu konusunda herhangi bir fikrimiz yok. Büyük olasılıkla nafta, kükürt ve reçine gibi bileşenler vardı ama o da kesin değil. En yaygın görüş ise petrol, sülfür ve potasyum nitrattan oluştuğu. Modern bilim Yunan ateşinin bileşenlerini daha iyi anlamak için deneyler ve araştırmalar yapmış ve bunun sonucunda napalm gibi benzer özelliklere sahip yanıcı silahlar üretmiş olsa da bu da tam olarak Yunan ateşini yansıtmıyor. Bu silahın ne olduğunu hala bilmiyoruz ve bilmememizin daha hayırlı olduğunu düşünüyorum nedense. Sahip olduğumuz teknolojiyle bilsek ne para yapardık dediğimiz Şam çeliğine gelelim. Game of Thrones'ta Valyrian çeliği vardı, hatırlarsınız. Orta Doğu'da özellikle Şam civarında üretilen yüksek kaliteli, dayanıklı ve esnek bir çelik türüydü. İlk ortaya çıkması ve kullanılması ise M.Ö. 300'lere kadar uzanıyor. Şam çeliği şaşırtıcı derecede dayanıklıydı. Dönemin kılıç ve bıçak yapımında tercih ettiği bu çeliğin benzersiz bir dalga deseni vardı. Hint Yarımadası'ndan elde edilen Woods adlı özel bir demir cevherinden elde edilen çeliğin işlenmesiyle elde ediliyordu. Sırrı bu çelik türünün döküm ve işleme süreçlerinde yatıyor. Kendine has deseni çelik blokların dövülmesi ve katlanmasıyla oluşuyordu. Bu süreç çeliğin dayanıklılığını ve esnekliğini artırırken diğer taraftan elementler ve oksitlerle zenginleştiriliyordu. 18. yüzyıldan sonra bu süreçler ve teknikler kayboldu. Şam çeliğinin sırrı ancak taramalı elektron mikroskoplarının altında incelenmesiyle ortaya çıktı. Arkeoloji uzmanı Chris Hurst, nanoteknolojinin bu çeliğin üretimine katkıda bulunduğunu söylüyor ya da simya denen şeyle karşı karşıyayız. Fay hatları üzerindeki ülkemiz için çok önemli bir buluş olabilecek Roma betonuna bakalım. Romalılar antik dönemde binalar ve deniz yapıları için kullanılan ve suya dayanıklı bir beton geliştirdiler. Bu beton şu an kullanılan betonlardan daha üstün özelliklere sahipti ve yaptıkları binalar binlerce yıl ayakta kalabildi. Araştırmacılar bu muhteşem betonun sırrını ortaya çıkarmak için çalıştılar. Gizli bileşen muhtemelen volkan külüydü. Etne yanardağı düşünülünce iyi bir geri dönüşüm. Ancak MIT tarafından yapılan yeni bir araştırmada çeşitli örnekler incelendi ve sadece lav külü değil, kireç kırıntıları da bulundu. Bu kireç kırıntılarının yüksek ısıya maruz bırakıldıklarına dair işaretler vardı. Kireç kırıntıları oldukça kırılgandı. Herhangi bir şey betonun çatlamasına sebep olursa kireç kırıntıları da çatlıyor ve ufalanarak çatlaklara doluyordu. Çatlaklara giren kireç, lav külü ile reaksiyona girerek sertleşiyor ve bloklara ekstra güç katıyordu. Yani kireç kırıntıları bir organizma gibi davranarak binayı iyileştiriyordu.
Böyle anlatınca bilim kurgu gibi geliyor olsa da Romalılar binlerce yıl boyunca bunu kullandılar ve yaptıkları binalar da hala ayakta. Bunca araştırmaya rağmen binlerce yıl önce yaşamış insanların bu reaksiyonları öngörebilecek olmaları hala kafa karıştırıcı. Umarım Roma betonu gerçekten tam anlamıyla çözümlenir ve derme çatma binalardan kurtuluruz. Discovery Channel'ın efsane avcıları bu eski silahı geliştirmeyi başaramadılar ve sonunda bunun bir mit olduğuna karar verdiler. Başaramadıkları silah bir ısı ışın silahıydı. Mucidi ise Arşimet. Yunan matematikçi Arşimet, M.Ö. 200'lerde güneş ışınlarını düşman gemilerine yansıtan cilalı bronz kalkanlar kullanarak bir silah geliştirmişti. Bu hikaye milattan sonra 2. yüzyıl yazarı Lucian tarafından anlatılmış ve doğruluğu hiç kanıtlanamamış. Siraküza'nın Romalılar tarafından kuşatılması sırasında Arşimet bu silahı kullanmış ve şehri aylarca korumuştu. Ama nasıl yaptığı da asla ortaya çıkarılamamıştı. Birçok yazar aynalar kullanarak güneş ışınlarını Romalıların yelkenlerine odakladığını yazar. Fakat bu teori çok geçerli değildir. 2009 yılında MIT öğrencileri 2200 yıllık bu silahı ortaya çıkararak San Francisco limanındaki bir tekneyi ateşe vermeyi başardılar. Fakat öyle büyük bir ateşleme yapamamışlardı. Teknede sadece 25 santimetrelik bir delik oluşturmuşlar ve o da teknenin yüksek neminden dolayı sınırlı kalmıştı. 2001'de ise Amerika Savunma İleri Araştırma Projeleri Ajansı tarafından ortaya çıkarılan benzer bir silah biraz korkutucu ve neredeyse işkence aletleriyle aynı. Yaptıkları bu ısı ışın silahı kurbanın cildine nüfuz ederek vücut ısısını neredeyse 55 dereceye kadar çıkarıyor. Bu ısı ışın silahının kullanıldığı kuşatma Arşimet'in hayatına mal olsa da büyük bir deha olduğu gerçeği ortada. Esnek cam, Roma dönemine atfedilen ve efsane mi yoksa gerçek mi olduğu belli olmayan bir icat. Ama konu milattan sonra 63'te anlatılınca insan bir düşünmeden edemiyor. Öykü ilk kez Roma yazarı Petronius tarafından anlatılmıştır. Bu da icadın tarihinin milattan sonra 63 olduğunu düşünülüyor. Hikayeye göre esnek cam icat eden bir cam ustası Roma İmparatoru Tiberius'un huzuruna çıkar. Usta imparatora özel bir cam kase sunar ve sonra kaseyi yere düşürür. Kase kırılmaz, sadece biraz şekil değiştirmiştir. Usta kaseyi orijinal haline kolayca getirir ve geri imparatora verir. Bu durum karşısında Tiberius şaşkındır, ayrıca etkilenmiştir de. Ancak Tiberius bu yeni camın altın ve gümüş gibi değerli metallerin değerini düşürerek ekonomiyi tehlikeye atacağı endişesiyle ustaya esnek camın sırrını kimseye anlatıp anlatmadığını sorar. Usta sırrı kimseyle paylaşmadığını söyleyince imparator cam ustasını idam ettirir ve esnek camın sırrı da onunla birlikte kaybolur. Bu hikaye bazı tarihçiler ve araştırmacılar arasında tartışmaya neden olsa da esnek camın gerçek bir malzeme olduğunu doğrulayacak somut kanıtlar bulunmamıştır. Günümüzde akıllı telefon ve tabletlerde kullanılan esnek camlar sınırlı esneklik sağlar. Antik Roma hikayesinde anlatılan tamamen bükülebilir bir cama biz de henüz ulaşamadık. Yakın zamanda bulunan ve kaybolan bu buluş için umarım binlerce yıl beklemeyiz. 1980'lerde amatör mucit Morris Ward tarafından geliştirilen ısıya dayanıklı bir malzeme olan Starlit, olağanüstü ısı ve alev direnciyle dikkatleri çekmişti. Starlit, çok yüksek sıcaklıklara dayanabilen ve termal enerjiyi büyük ölçüde engelleyebilen polimer bir malzemeydi. Örneğin yapılan bir testte Starlit ile kaplı bir yumurta, ocağın üzerinde bir süre bırakıldığında bile içindeki yumurta pişmemiş olarak kalmıştı. Potansiyel olarak uzay araçları, hava ve deniz taşımacılığı, elektronik cihazlar ve yapı malzemelerinde kullanılabilirdi. Bu tür birçok uygulama için değerli olabilecekken bileşimi ve üretim süreci Ward'un ölümüyle birlikte kayboldu. Bazı bilim adamları ve mühendisler Starlit'i yeniden üretmeye çalıştılar ancak başarılı olup olmadıkları konusunda bir bilgi henüz kamuya açıklanmadı. Bazı amatör geliştiriciler bor kullanarak benzer şeyler ürettiklerini iddia etseler de gözümüzle görmeden inanmayacağız artık. Tarihi her zaman sevmişimdir. Nereden geldik, nereye gidiyoruzun bir anahtarı da orada aslında. Sadece daha çok araştırmaya ve ciddi arkeolojik kazılara ihtiyacımız var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.